Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl hemen uğraşmadan böyle hızlı inşa etmek nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi göstereyim, hemen geçiyor videoya. Micapa Master diye bir uygulama olması lazım onun için arkadaşlar. Ben şöyle alayım. Arkadaşlar bunlara sakın basmayın. Şurada çıkma, tamam. Mesela haritanı sallayın kafada böyle. Ne indirsem ben? Ben şunu indirmiştim. Ondan şey yapayım. Yok lan, bunu indirmemiştim. İndirmiş miydim? Hatırlamam arkadaşlar. Mesela böyle uzun bir arazili yer olması lazım. Ev yapacağımız için. Gerçi ben yapmayacağım. Şunu indireyim hemen, öyle evli şey. Bak ilerlerde yaparım. Hadi abi ya. Normalde çabuk dolar. Sırf videoya mı denk gelir? Arkadaşlar bu hemen dolsun, ben geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar çok özür dilerim arkadaşlar. Çünkü çok inşaat vardı, o yüzden indirme aşamaları hemen öne geçelim. Lan abi tamam. Korktum bir an. Hemen şu bakın, şöyle bir şey geliyor size. Sakın şunu bir şey yapmayın. Şöyle alta alın. Şöyle alayım. Böyle bakın. Haritaya girdiğinizde pencereyi açabilirsiniz. Zaten burada açamayız. Ben niye öyle bir şey yaptım? Tamam, evi göstermeyeceğim arkadaşlar. Şu video çok uzuyor. Ayrıca belki buzdolabı yapımını falan da gösteririm ama unuttum. Şaka. Buzdolabı yapımını gösteririm. Şöyle hemen, nerede lan burası? Heh. Tam da benim yaptığımız. Adamsın, başı belası. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Efsanevi kasıyor. Bu arada merak ettim. Ben akır babayım. Bu bölümü kullanmam büyük ihtimal. Heh, sonunda geldi harita. Merak ettim, çok önde. Oo, sen adamsın, başa belasın. Şöyle hemen alalım. Kapatalım. Çıkalım. Şimdi ben nerede yapacağım? Aha. Suyu. Abi ben ne yapacağım ya? Bu ne ya? Boktan bir yer gelmiş ya. Şansıma var ya. Abi düz bir yer yok mu hiç? Koskoca ormanlık alan ya. Arkadaşlar ben hemen düzlük yer bulup geliyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Şöyle göstereyim size. Burayı bulabildim tek koskoca yerde. Şimdi hemen göstereyim size. Bütün çeşitlerini gösteriyorum. Hemen bakın. Şurada hızlı inşaat var. İnşa et, evet. Şurada bende. Çekin mi diyor? Evet arkadaşlar, çok özür dilerim. Geldi de bilirsiniz. Şöyle bir daha gelsin. Evet. 10 yapın. Ben 10 yapıyorum yani. Bir tane 0-1 oldu. Evet, çok güzel. Çok iyi oldu. Çok daha güzel oldu. 10. Oraya 10 yaptık. 10. 0 koyun. Tamam diyeyim. Şöyle katı göstereyim abi. İstediğim bloklar var arkadaşlar. Böyle mesela hemen böyle inşaatta. Şöyle hemen bakın, bu katı içinde yani böyle gidiyorsunuz. Hiçbir şey bulamazsınız içinde. Böyle gidiyorsunuz. Bir şey bulamazsınız yani. Bu oyuk. Oyuk diyelim. Bu katıymış. Katı arkadaşlar bu. İçinde hiçbir şey yok yani. Hep blok var içinde falan. Şimdi diğerine geçelim hemen. Arkadaşlar özür dilerim, hastayım biraz. Şuraya yapalım, şurası iyi. Şimdi şöyle yapalım.
Şimdi oyuk. Oyuk da nasıl bir şey? Şöyle bir şey. Görürsünüz hemen. Şöyle bir şey. Oyuk. Şöyle bir şey. Oyuk içi böyle bildiğiniz hani ev yapıyoruz ya. Aa, domuz ölüyor şu an. Şöyle yaptım. Mesela her bloktan olur. Mesela bundan. Olmaz ya. Olmamış. Kapı ama şeyden olur yani. Bakın mesela size göstereyim. Ürününe bakın. Gördüğünüz oluyor. Mesela şuna geçelim. Mesela gösteriyorum, şu an örnek gösteriyorum. Şöyle. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi çerçeve göstereyim size hemen. Çerçeve geçtik ya biz. Çerçevede bildiğiniz şöyle hani böyle yapıyorsunuz. Ne oluyor böyle? Tamam. Bakın böyle bir şey. Peki size bir kıyak yapayım mı? Yapayım da. Yapayım da mı? Hadi yapayım. Hadi yapayım. Hazır mısınız? Hazırım değil mi? Hazırım. Çerçeve yaptım yanlışlıkla. Abi kanser. Göstereyim, sadece büyüklüğünü göstereceğim. İçine falan girip şey yapmayacağım. Şöyle size şurada göstereyim. Oyuk yapıyorum arkadaşlar. Oyuk. %100 bakın. %100. Kasta şu an. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kocaman. Yok, koskocaman oldu. Dünyanın içine şey girmiş komşu. Abi efsanevi değil mi? Size böyle gide şey yapın. Çok şey olmaz mı? Yanlışlıkla koydum. Kapat şunu. Kapat, videoyu kapat dedim. Şunu kapa. Tamam, şunu kapa gençler. Siz kadar yok koyun. Bakın koyayım isterseniz. Ev içine ev de koyarsanız yine ev oluyor. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Size şöyle geçeyim hemen. Burada zaten buzdolabı yapacağım. Abi şuna bak. Lan ben bunları hiç belirlememiştim. Şuna bak. Çok iyi değil mi? Neyse durdum, hemen geldim. Şurada bir şey kalmış da ona bastım. Şunu şöyle yapayım da yanlışlıkla bitireyim. Nereye geçeyim? Ya buzdolabı için küçük yer gibi. Akla gelemeyecek şeyler geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi söyleyeyim. Malzemelerimiz arkadaşlar. Şimdi abi tam ilk ona şeye basmamışım. Ya ben niye bu kadar konuşuyorum? Arkadaşlar ilk başta fırlatacağız. Herhangi bir blok lazım. Herhangi bir blok. Hadi lapışalım. Sonra neydi? Düğme. Hop şöyle. Sonra kapı, demir kapı. Klasik bizim demir kapılar. Demir kapı alalım arkadaşlar. Şöyle, sonra ne alacaktım? Unuttum. O ne alacaktı? Tamam, şöyle yemek alacağız. Altın elma koyalım hemen. Bir tane altın elma. Bu ne ya? Elma, bu ne? Elma. Bak bu altın elma, bu büyülü elma yazması lazım. Soğan. Şöyle geçelim. Ben ondan aldım tek arkadaşım. Bu sonra cazıma. Bu biftek en sevdiğim şeylerden biri. Bu sonra bu benim sevdiklerimi koydum bu arada. Ben böyle çok karın doyuruyor. Çok böyle efsanevi kayır doyuruyor. Allah, gelelim şimdi şöyle zamanı öğlen yapalım arkadaşlar. Kanserler. Şimdi şunu şöyle yapıyorsunuz. Şöyle eğilin arkadaşlar. Yoksa böyle koyulmaz.
Böyle koyduğundan içine giriyor direkt. Böyle şöyle eğilip tak yapın. Şu yok lan, ben öyle diyorum. Böyle kaplayın etrafını. Etrafını kaplayın arkadaşlar. Bu arada arkasını da kaplayın. Böyle bir şey olacak. Sonra yemek lazım. Yeme kaç tane aldım ben? Tamam, koy kafanıza, koyun arkadaşlar kafanıza göre ya. Bunu da koy. Altın elmayı da koy. Bunu şöyle koy. Gel şöyle. Şöyle. Tamam, şimdi düğme. Düğme şöyle bir aşağı koyuyorsunuz. Şöyle bir şöyle. İsterseniz böyle de koyabilirsiniz bu arada. Ah! Lapiş bile okudum. Gel buraya şimdi. Sen şöyle gel. Ya abi ya, kanser olacağım ama. Tövbe estağfurullah. Benim öğretiyor yine. Tık yapın. Ah. Böyle yapalım. Tamam. Şimdi bunu neden ben böyle... Tamam. Ben neden böyle bir alta koydum, bir şeye koydum arkadaşlar. Çünkü birisi altta, birisi üstte. İkisini üste koysaydım üstten geliyor. Bakın mesela bu üstten geliyor. Üstten geliyor. Alttaki de alttan. Böyle gördüğünüz gibi. Mesela hadi oldunuz. Hiç böyle gelip de aramıyorsunuz şeyde. Evde böyle çizdirmesinde. Geliyorsunuz direkt tak tuk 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 tak tuk. Böyle arkadaşlar. Zaten bir de bonus çekeyim. Bir de şey olayım. 12 dakikalık videom var ya, çok az. Bir tane de arkadaşlar. Şöyle ben bu sefer yapış bile yapmayacağım. Nasıl bilgisayar yapılır onu göstereceğim. Şöyle 3 blok koyuyorsunuz. Şöyle. Şöyle koyuyorsunuz. Sonra şöyle 3 tane uzatıyorsunuz. Şimdi şunu şöyle değiştireceksiniz arkadaşlar bu arada. Demir bloğunu sakın şey yapmayın, ben başka bir şey yapacağım. Basamak alacağım. Bir tane basamak bloğu. Kılıçlardaydı, hep unutuyorum bunu. Bir tane altın alayım şöyle. Bir tane de şundan alayım. Yemeklere ihtiyacımız yok arkadaşlar. Şundan alayım. Nerede? Tablo alalım. Tablo, sonra ne alacaktık? Tablo. Bir tane şey alalım. Şöyle. Steve kafası. Ya abi ya. Tamam. Şöyle. Sonra da bir tane de şundan alacağım. Şöyle bir tane de şundan. Açık yeşili. Şimdi böyle yaptım. Yapmamın sebebi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Dur ya, bana kapı lazımdı. Kapı. Kapı ve oturmalık şey lazım. Hep unutuyorum bunları. Arkadaşlar. Kapı, şöyle kapı koyalım. Ya bu kapı nedir ya? Tamam, şu kapı koyalım. Sonra da buraya da oturma basamağı koyalım. Ama ben ne koyacağım hiçbir fikrim yok. Şundan koyalım. Yok ya. Hepsi aynı şey. Taş da milletin şeyi ağrır ya. Müsait değil. Müsait değil şakası. Şöyle bir şöyle böyle mi? Tam yapayım. Şöyle yapın. Hop şöyle şöyle yapın. Böyle bir tane şundan koyun bu arada.
basınç plakası bu. Bu şey Steve izler mi sizlerden böyle arkadaşlar gelir. İzlerler bu şey. Sonra tablo böyle size az sonra taktikte göstereceğim. Şunu açalım hemen. Sen bir şey ol. Öyle ol. Şöyle açın. Açılın şöyle. Şey yapın. Yeşil yönden. Şöyle arkanızı kaplayın. Benim arkam. Abi ben bir dakika kapıyı unuttum. Kapı koymayı unuttum. Kapı koymayı. Sonra gençler benim arkamda böyle çok şey olmadığı için az koyacağım. Siz şey yapmayın yani. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunu yeşil istediğiniz yünden yapın. Yani sıkıntı olmaz. Yeşil yünden de yapabilirsiniz. Şeyden de yapabilirsiniz. İstediğiniz bloktan. Hani böyle YouTuber'ların olur ya. Yeşil bir şey olur arkasında karton. Onu şey yapıyorum. O yüzden seviyorum. Böyle video çekiyorum tarzı şey. Böyle şöyle bir şey. Sonra gençler şunu geliyorsunuz. Şöyle. Şunlarla ihtiyacımız olmuyor. Şunları gelin. Kızıl taş alın. Düğme tamam var düğme bro. Kızıl taş bir de tamam kızıl taş. Şöyle gelin arkadaşlar şöyle. Ha, tamam. Şöyle duruyor böyle olmuyor. İki blok şey yapın arkadaşlar siz. Şu olmuyor başka türlü. Şöyle yapıyorum. Sonra bakın bilgisayarı açtım tarz böyle. Açtınız. Böyle açtınız gelin bilgisayarınıza. Hani böyle olur ya şey olur. Böyle bilgisayar şey olur böyle açıyorsunuz. Böyle altta basıyorsun. Tık böyle koşun. Açın böyle. Açıldı. Var fix vereyim. Bu da basınç plakası. Tuş klavye. Evet arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Lütfen like atmayı unutmayınız. Like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye. Ah videoyu bitirmeyi unuttum.